Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer uḥric-akini wis sin, anda mbeɛd mi ifuk uḥric amenzu gar terbaɛt n la JSK akked Lmuludya n Wehran, terbeḥ Lmuludya n Wehran yiwen yiswi ɣer ulac, d iswi i d-yewwi Ɛebdelkrim Ɛmer Cawec di dqiqa tis 26, sur un corner. Donc, di dqiqa tis 26, deg yimir, ulac, yugi ad évoluer le résultat. D acu ara d-nini? Urar ur yessefraḥ ara, ama d la JSK, ama d Lmuludya n Wehran, ur yeɛǧib ara wurar yellan. D acu, voilà, d waki le niveau de football, pas grand chose, il y a pas trop à espérer diɣenni, hein. Cbayed Rebbi, ma kemmlen tturaren terbaɛt n la JSK akkagi, ad sɛun akka des occasions de corner, ad d-awin les corners, ad d-awin les coups francs, mais bac ad d-awin, ad ilint les occasions, les buts, ur umineɣ ara. Pour le moment, de toute façon, ur nwala ara yakini les occasions de but, ur nwala ara grand chose pour la JSK. Nwala yiwet imahat, yiwet sur un geste technique i yexdem Boualia, mačči Boualia, Boualia, anda ikellex yiwen u défenseur n Wehran, idewwer s uballon, yeccut-it, malheureusement, yessufeɣ-it berra les buts, amrar daxel, tiyi Reḥmani xas iɛedda di la JSK, tiyi imahat ad as-d-yawi iswi ara s-id-yesmektin JSK. Heureusement, yerra-t-it Boualia, idewwer, vraiment un geste technique yecbeḥ s waṭas, amer ad ixeddem akkenni, yezmer ad d-yawi iswiyen Boualia. C'est un très bon attaquant, cfut fell-as. Voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, aḥric amenzu, donc, iɣab surtout Boualia. Boualia, le capitaine de Boudebouz, donc yeṭṭfen le brassard, le capitana. Bla ccek ad as-yeqqim dima di la JSK. Axaṭer quand même, c'est un ancien, c'est un ex-international, yesɛa une expérience, yeɛni wwin-t-id imahat ɣef wayagi diɣenni bac ad yili ɣef uqerruy n terbaɛt. Pour le reste, nwala ttazzalen, xeddmen lmeǧhud-nsen. D acu kan, ad d-rreɣ lwelha ar yiwet lḥaǧa, llan kra n yemyuraren xeddmen des erreurs i sen-id-yettawin les avertissements, mačči di les 18 mètres, neɣ rrif les 18 mètres. Di le milieu de terrain, xeddmen des gestes i sen-id-yettawin des avertissements, ila isem-is, yewwi-d un avertissement pour rien. Bon, yectka, yeɛni, il a protesté, mais c'est un avertissement, mačči d amkan anda ara yexdem akkenni. Amer rrif les 18 mètres neɣ, maɛlic, plus ou moins, ad triskiḍ, ad tewteḍ aballon, xas adverse, mais d leḥwayeǧ, il faut faire très attention, axaṭer mulac, voilà, ad yili, ad t-ixaṣ yiwen ujewwir, ma yella, imaginons, ad s-yernu un autre avertissement, c'est l'expulsion. Donc, lemḥadra ilaq ad tili deg wayakini. Donc, voilà, ilaq ad d-uɣalent snat trebbuyaɛ. En attendant, ad wen-id-fkeɣ kan les résultats trebbuyaɛ, temliliyin i d-yellan, donc, timliliyin i d-yellan ass-akini, ad wen-id-fkeɣ les résultats-nsent. Lbeyyeḍ irebḥen deg unnar-is, rebɛa yiswiyen ɣer ulac zdat n Magra. Tfuk temlilit, CSC terbeḥ deg unnar-is, sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n Paradou. Anta nniḍen, anta nniḍen, anta nniḍen, Biskra diɣenni i irebḥen deg unnar-is, sin yiswiyen ɣer yiwen zdat la JS Saoura. Voilà, d acu i nezmer ad t-id-nini. Iḍelli, bien sûr, tella-d temlilit gar Aqbu akked Cclef. Tfuk ulac ar ulac. Xancla texṣer deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Muludya n Lezzayer. Sṭif terbeḥ deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat n akked CRB, xedment, mfaraqent neɣ mɛadalent ulac ar ulac gar-asent. Donc, akkagi tura Lmuludya n Lezzayer attan à la tête du championnat, bien sûr. Voilà, à la fin n temlilit-akini, ad d-nexdem un point de situation général, ma tebɣam ad d-tuɣalem, ad d-teqqimem yid-neɣ. Donc, voilà, résultat décevant pour la première mi-temps, la JSK. Ur neẓri ara tura d acu ara yexdem Ben Chixa, anwa ara yessufeɣ, anwa ara d-yessekcem. Est-ce que diɣenni, akka ttwaliɣ dihina, wid i d-yettawin awal di Top Chat, Lɛerbi Kezzuh yenna-d Ben Chixa n'a pas les moyens de ses ambitions. Mais d acu les ambitions? Les ambitions, Ben Chixa, yenna-k ad nlɛeb kan, ad nwali la première année, pas grand-chose. D Weld Ɛli i d-yennan ad nurar ɣef les titres. Tandis que netta, yenna-ak, il faut pas trop espérer les titres. Donc l'ambition-ines, d acu l'ambition, ur neẓra d acu l'ambition n Moncler. Hachmi Ben yenna-d adieu JSK, tu es entre de mauvaises mains, vivement le retour de Mellal et de son équipe. Wakini d ayen nniḍen, c'est un autre, hein, c'est un autre débat. Voilà. Ad nwali Djabouna la, idir JSK. Oh, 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 ḥbes. Truḥ la connexion.